Kita bisa menguasai kerajaan ini. Hah? Maaf bos, singgasananya di sini. Siapa yang mau duduk situ? Saya cuma stretching istana baru. Istana baru. Oh. Iya, maaf saya yang. Apa lu pada ketawa-tawa aja? Hah? Minta kasbon lu ya? Ya, kan dorong. Hih, beda. Lu kemana sih ya? Mau main bola nih. Ngajak banget lo, ngajak banget lo. Kakak mau kemana? Kok pakai baju pantai? Pantai maksud lo? Baju bola. Baju kok ada nomor-nomornya? Nomor yang paling favorit punyanya Bebek Messi. Messi siapa, Kak? Kang gorengan. Main bola lah. Ya udah deh, awas ya. Keburu datang gua nggak jadi. Umi. Lu mau kemana? Pakai baju cowok begitu, Mi, mau kemana? Mau bikin dodol sama ibu-ibu PKK. Main bola nya. Main bola, Mi. Kagak boleh. Lu cewek, Mi. Lu tuh harapan nyak. Lu anak nyak yang cewek, yang paling gede. Kagak boleh main bola. Gilanya, nggak ngapa-ngapa. Ayo tuh udah janjiannya sama kampung sebelah mau turnamen. Mau turnamen? Nggak ada, nggak ada. Pokoknya besok lu ke kota, beli bedak, terus beli lipstick, beli krim, sama beli minyak wangi buat badan lu kayak gitu bau banget. Ngapain sih lu di sini, ha? Gua kesana, lu kesana, gua kesini, lu kesini. Lagian itu injek-injek kan jadi kotor. Terus gua harus ngapain? Ngambang gitu? Hah? Kagak nepak bumi gitu? Emang gua kuntilanak? Ah, udah. Umi, pokoknya lu besok ke kota, beli bedak buat nyak sekalian, buat lu juga. Nyak mau mutin badan. Hah? Mutin badan? Oh. Sebadan-badan? Iya. Bedaknya mah habis itu sehari. Jawab aja ya. Udah, pokoknya nggak boleh main bola ya, Mi ya. Ini hujan kayak begini, Mi. Lu mau kesambar geledek? Nyak, mulutnya sembarangan kayak buang sampah. Numpahin anaknya kesambar petir. Nih ngikutin teladan nih, nyak nyemalin kundang nih. Jangan ditiru, Nyak. Itu nyak nyemalin kundang tuh baperan. Kagak baik deh. Ini anak mau main bola aja, sumpahin. Pokoknya kagak boleh, Mi. Temen lu itu cowok semua, Mi. Kagak ada yang cewek. Coba deh, cari temen tuh cewek, Mi. Biar lu feminim dikit gitu. Ya udah deh, Nyak. Ntar Umi cari temen cewek yang banyak. Umi bikin girl band. Jadi deh. Trut, trut, trut. Umi, sekarang izinin Umi main bola dulu. Assalamualaikum. Umi! Lu disambar geledek lu ya, Mi? Jangan sumpahin! Ih, Udah, Nyak. Nyumpahin aja kakinya keseleo biar kagak bisa nendang bola. Umi! Lu nyak sumpahin Mi kaki keseleo kagak bisa main bola. Nyak, mulutnya. Ini sumpah pasti ide dari lo nih. Cuma usul. Usul-usul nyumpahin orang lo. Udah nih, Nyak, izinin Umi. Umi mau audisi bola. Ya Umi jangan. Doain aja. Umi, Umi, Umi. Aduh, punya anak satu badung banget sih. Ini minum ah. Minum. Wah, Umi menendang bola. Wah. Iya, itu yang corner. Orang, ada bolanya. Ronaldinho. Ih, kelewatan. Ah, terbalik dong gue. Ada orang hajatan kali. Pada kemana sih? Ah, katanya pada mau main bola. Tadi pada nungguin lu, tapi lu nya kelamaan, jadi pada duluan. Ya, soal kostum dong aja pakai baju bola ke kebun. Tetep cakep. Udahlah Mi, di sini aja nungguin kita berdua. Iya, nemenin kita nyangkul, abis itu baru kita main bola bertiga. Nyangkul? Agak dah, putri bidadarinya nyak. Masa mau main cangkul? No way. Cakep lu, ngomong sama cangkul. Udah, pada duduk, pada minum aja yuk. Iya, yuk. Emang air doang nih? Iya, nih, minum dah. Apa nih? Nih, bensin. Assalamualaikum. Salam. Lagi pada ngapain ini? Yang lain mana? Kok sepi? Udah kayak kuburan aja. Ini siapa nih? Ini jangan-jangan pemain bola KW ya? Heh, sembarangan lo. Kenalin nih, Umi, temennya Babang Messi, saudaranya Ronaldo. Belum pernah lihat tendangan maut gue kan lo? Ah, gebok lo. Tapi maaf ya, tanahnya udah bersih. Nanti kena virus itu lagi. Belagu banget anaknya siapa sih? Ini anaknya punya kebun. Oh, itu kebunnya. Ini tanamannya. Udah deh, pada makan dulu dah. Tuh, buka rantangnya. Wah, enak banget nih. Enak nih. Kita bisa menguasai kerajaan ini. Maaf bos, pindah sananya di sini. Siapa yang mau duduk situ? Saya cuma stretching istana baru. Istana baru. Oh. Iya maaf saya yang. Ambil lu pada ketawa-tawa aja, hah? Minta kasbon lu ya? Ya kan udah orang kaya sekarang, masa ngasbon? Iya, kan udah kaya, cash dong. Ubin bengkel. Ntar gaji-gaji baru duduk di mari udah minta gaji aja lo. Kita itu baru ngerasain jadi orang kaya, ngerti nggak? Miskin pelit, udah kaya tambah pelit. Iya sama aja. Ngomong apa lu pada? Denger gua, denger. Kagak ngomong apa-apaan. Kita ini lagi ngomongin tuh ratu cantik bener. Pas banget duduknya di singgasana. Pas duduk di situ bangkunya cantik, nyonya juga cantik kok. Yang gue demen yang kayak begini nih. Gaji naik. Kalau muji lagi ditambah lagi, Nambah lagi. Cantik banget. Kamu cantik sederhana. Paduka. Paduka kok jadi berubah jadi seksemen gitu sih? Siapa lu? Oh, bantu kan di mari. Baju kuning banget kayak nanas subang. Lu pada ngapain di situ? Pasti mau numpang foto kan? Buat di Instagram ya kan? Buat biar followersnya banyak, like-nya banyak ya kan? Ratu baru. Jadi belagu banget ya, tibang pembantu aja. Udah, sana. Bikinin gua makanan, gua ratu lu yang baru. SKSD banget sih lu. SNSD. Nya. Baginda Armanya. Lagian, apa aja rakus sih lu? Nya. Apaan sih? Lihatnya. Kayaknya ada pengawal kerajaan tuh. Halu nih. Mana? Sini, Nya. Iya sih. Kok biru-biru kayak tinta pilkada? Ini ada-ada aja nih. Nya, jangan-jangan dia pada mau ikut sayembaranya ya? Bisa jadi. Kenapa, Nya? Kenapa ini, Nya? Tapi kan pesertanya perempuan. Masa dia mau ikutan pakai gaun? Kali aja, Nya. Tuan Putri ikut nyalonin. Bener juga. Kagak nyangka berita sayembaranya udah nyampe ke kerajaan. Ini jadi viral, Nya. Viral. Oh. Mana sih lu? Nah, itu dia, Nya. Gua tusuk gigi lagi. Tebak. Oh. Permisi, apa benar ini rumahnya Randa? Beneran, spiral. Lupa, Dharma nggak nangkep. Iya bener, ayo Nyak Randa. Panjangannya Asmiranda. Mau TTL juga nggak? Hah? TTL apaan? Tempat tanggal lahir. Itu sekalian sama tinggi badan, berat badan, lebar badan. Yeay, emangnya casting? Lagian kan Nyak tipis. Maafin Nyak. Lah, Nyak kan belum jadi artis. Kalau udah jadi artis, terlebar badannya. Maaf Nyak Randa, kami kesini ingin mencari Raden Panji Asmara Bangun. Hah? Dia adalah putra mahkota Kerajaan Jenggala. Apakah Raden Panji ada di sini? Hah? Raden Panji? Di sini tidak ada yang bernama Raden Panji. Di sini adanya Dharma. Kepanjangannya Angling Dharma. Kami di sini nyari Raden Panji, bukan maling kurma. Nyak, masa aten maling kurmanya? Orang maling dompet. Salah juga. Aduh, apa sih ya? Yang bener, yang bener. Baiklah kalau begitu. Tapi kalau Nyak Randa dan Tuan Dharma mengetahui keberadaan Raden Panji, segera beritahu kami. Kami berkemah di hutan sana 100 meter dari danau. Betul. Nanti kami share lokasinya, oke? Betul. Baik kalau begitu. Siap. Oke. Makasih ya. Ya, sudahlah. Sama-sama. Enak banget. Ini makanan kesukaan aku. Makasih, Nyak. Tumben nih ya, makanan enak-enak banget nih. Halo ikan asin. Apa Dharma? Aku makan ya. Boleh? Oke. Kayaknya. Bagus banget ya. Makan kagak nungguin nyaknya, kagak nungguin saudaranya. Ah, abisan, Nyak. Nyak lama banget sih. Ngapain sih, Nyak? Mandi susah.